Sagudayan nga rod ti surat ni Brenda Anapauluan. Manangisakit akaruba. Dear Cassie. Sagbay man nga inak binsa-binsaan di pakasarita kasinyong itang amalem. Kablawang kay man iti nagasat abaro atawen yu amin di Tanay Mercy Studio nang runa kay kangatimon da iti nga programa. Kastamit na kablaawak ti nagasat abaro atawen di padak nga dumdumngeg kay nagbibuya. Ket kidawek man apaman nga inkay basa dati pakasarita ket agkidawak payen ti pamalakad yo ngamin iti agdama adda iti mangburburibur kada kami nga agasawa kasinyong may salangaruden abalay ti karubami. Nagbalinpay nga parikot mi iti asawa kasin. Tay di damo nasayaat met ti panagkunak ti panakilangan-langan da kada kami kay ni Marlon nga asawa. Ta nasayaat damot nga agsasao nga agasawa. Isuda Carmen kay ni Fidel. Ngemjak impagarup nga adagayam sa bali nga kaipapanan dagiti kinasayaat nga ipakpakita da. Nga ti amok idi, ket panangisakit da kada kami, nga agasawa mo na panangisakit da kanya. Gayam ket nagbiddutak. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong, day taman tinak iniinoten ngay salaysay, ket kastiman nga rugyak ti amin. Oh, si Kagayam, Carmen. Anya ka diti rantam. Ket umay ka kumangarod padiguan ka deti inlotok nga bulalo, karuba. Amo maten. No kasting agluto ak ngamin, ay na, masubsubraak. Ket amok met nga awan ti panawen mo nga agluto. At agpadamot nga da trabaho yo iti asawam. Ket umay ka kumangarod ikan, Brenda. Nagsaya atin no kasta, Carmen. Eksakto nga agluto ak kumapaylaeng. Nakita ngamin itay nga kasangsangpet mo laeng. Ket amok nga napangkamanan nagisursur ka dagiti lakom Ket kesa madadael laeng deti sobrang alinutok, may kulay padigukin kan. Adu dayta, amangan no danto pay sobrana numangang ka, adanto pay mabati kini Marlon nga asawam into no sumangpot into no malam. Ala, naimas dayta, ngamin siyak tinagluto. Ala, agyaman Carmen. Ket sa anak pa nga talaga nga nakaluto. Plano nga agluto pay lako matikanet. Ala, sige. Thank you ta, imay nakinik kanti si Daek. Ketun, akas sa ti agkakaruba. Agtitinulong. Ket datay lang arun ti agkaruba dito yan. Alangan mo't nga giinimot tay pay. Saan ka di, Brenda? Ustot ako nam, Carmen. Pasensya kan Kanayon nga si katimang padpadigo kada kami. Idinto nga, di da ka pa'y mapadiguan. Maawatak dayta. Ay na, Brenda, maawatak ti sitwasyon mo. Gapot nga rod, trabaho ka met. Malaksi di ti asawam. Pati si kakat mangmanggad. Dinak ko mga mintuladan. Ha? Bye-bye aklatan ti asawak nga isot agtrabaho, taday tamot ti trabaho na. Sayang mo ti oras ko awan mo't pa'y ti anak mi. Katapin ko rot siya. Awan mo't pa'y ti anak mi kini Fidel nga asawak. Angin, Jackie Palubos nga agtrabaho Tati kayat ko, agaw awat aklat sweldo na. Masikuranak mo't nawan ti ubrak di balay. Ibagam kid di akat pilpilitin na kati asawa nga tumulong ken kwa nga agtrabaho. Ay na, madidayta. Dapat akat, no si kati asawa, agtalinaid ka iti balay. Si kati agtrabaho ti unig ti balay, kasta ti aramidak.
Ado ngamin ti plano mi kini Marlon, Carmen. Kaya't mi ngamin nga makaurnong ti dakkel, sakbay nga mangrugi kami nga pamilya. Ay na, mabaling kayo tawat agpamilya o rin no di ka agtab-trabaho. Ngamin, into no, kasano ka nga nga agkaanak? No kanayan kayo mat kagtrabaho nga duwa nga agasawa. Anya pengar ti gundaway yu nga makaaramid iti anak yu. Saan ka di nga mabanbannog kay nga agpadpada? Ustot ako nam, Carmen. Mabanbannog kami nga duwang aramidin mi mit daytoy tapno may saganaan mit naranya nga masagbayan ti agbalinto nga pamilyami. Tikid di ibagam. Talaga nga pagtrabahon na kati asawam. Maditikas ta. Tuladen na. O, alalis to na kantumad lang nga masikugan nila kay mo. No, kasta nga, adda panawin mo kingkwana. So nga no, siyak ti sika, isardeng mo dita pa naglaklakom titiltila adda. Tapno no ti kasta, agtali na edkalatan dito'y balayo. Bye-bye am ti asawam nga iso trabaho. Takasta ti aramidak. Ala, panunutik to dito yung bagam. Thank you kada tinted mo nga si DNA, Carmen. Awan ti anyaman na, Brenda. Isublim to latang araw din, dito nagyanan na, into no, malpasam. O sige, ulitik ti agyaman, Carmen. Ay, unay mo ti pa nakainran-ranak anak ka. Sakto mo't nga jakpay nangan. Kat ala ko, alangan mo't nga dinakpat ganti awis ko nga kalanglang ta mga nanang. Awamot nga rin ti asawag, tada di opisina da. Naimas man da ito'y aya. Kaano pa nga agluto ko iti bulalo. Saan nga siya tinagluto deta nanang? Sino nga raw? Ni Marlon nga asawam. Saan nanang? Amumot nga awan ti panawin min nga agluto no. Adakam nga doterwar nga agtabtrabaho. Sino nga raw tinagluto da ito'y? Ginatag mo ka di jarwar sakbay ka nga nagawid. Impadigo ni Carmen nanang. Carmen, ti karubam nga jak maawatan ti ugali na. Apay mo't ka di maawatan ti ugali na ako nayo nanang. Nakakadkadlaw anak ka. Kasla saan nga us-ustaw ti ipagpakita na kada kayaw nga agasawa. Di kay maawatan nanang. Nasayaan mo ti pagpakita da Carmen ken ti asawa na nga ni Fidel kada kaming ken ni Marlon nanang. O, padpadigwan da kami pa, no kasta nga adda sobra ti iluto da nga si daenda. Padpadigwan da kayo, tapno no tulungan da kayo, no tapno iparamag da ti sidada kada kayaw. Namin, naranaak idi na minsan day dyan nga Carmen. Kasla sa bale, tilangana, no makisarsarita king ka. Kasla dati, sipsiputan na ti buo nga biyag mo. Anya ti kayo asawan nanang? Kasla dati, sipsiputan na ka. Sipsiputan na amin na gargarawyaw iti asawam. Ihehead tupot na ka. Tila da nga madmadlaw yun nanang. Saan anak ko mamati ka kanyak. Saan nga us-usto ti ipakpakita keng kaday ta nga kaarubam. Paliiwam anak ko. Narigat no maisagmak ka. Awan mat siguro ti mading nga panggap kanyak ni Carmen nanang. Siguro makarelate la kanyak tagpadpada kami nga awan pa'y ti anak na. Wen, ang te istoryam kanyak nga kanayon na nga ibagaking ka nga isardeng munti manggad. Wen nanang, masansan nga ibagana kanyak. Ang awang mo ti plano ka mangisardeng ti panangtulong ko ti asawak. Babae ni ti panaglaklakok kadagi ti tagilakok
Detat pakakitaan anak ko. Nga saan nga usto ti panggap daking ka. Panagkunak nanang kat panangisakit laeng ni Carmen kanyak tayjay. Tadi na kayat, nga bilang babae kat mabanbanugak. Agasem, agtrabaho ag dito nagtibalay, sakbayak nga mapan agsursur nga gila ako. Siyempre, amo na nga mabanugak. Nga ta, saan nga ta nga guy-guyo din nakapababa tapno no adapada na nga awan ubrana. Tapno ada kasarsaritan na ah. Saan mo't siguro nanang? Para kanyak, panangisakit laeng ni Carmen Dayjay. At kayat na, saan na ka mabanog? Ti ko nanapay nga, may mayat no sa anak agtrabaho, tapno no makaaramid kami ni ti anak mi kini Marlon. Ay na anak ko, mamati ka kanyak. Saan nga usto nga panangisakit? Ti karubam dayta nga aramidin na. No dikit panangig panangguyod na king katapno no, ada kapadpada na nga awan ti obrana. Anya ko madakas na nutulungam ti asawa mga manggad. Alawon na awan ti pagdanagan nyo. Saan kumot nga ipalubos nga sa bali nga tao ti agdesisyon para itibiyag ko. Katsyak, ti kayat ko, tulungak ti asawak tapno lalisto kami nga makaurnong. Ala na saya at deta anak ko. Kasti kunak, paliiwam deta karubam. Ah, nasakit ka di man ng tibagbagim lakay. Uy, nga rod bakit? Ay, makabannog mo, tagtugtugawag malmalim medyo opisina. Sa pala, traffic no agawidak. Napiya ko mano damot service ko, alalisto ak lang ang makahasangpit ko ma. Nagrigat tiagsada iti jeep. Sa pala traffic. Gagangay lati kasta. Rush hour mo't nga ron no agawid kalakay. Imbag kanyak ta, anytime mabalinak agawid. Ay, umapalak ka digiti ka ubrak. Nga ada service da. Kaya anya ko mati servina, no, ada service mo, di isula iso matrapik kan tumatlaang. Ah, di kahit ko asawa na kat, uri motorsiklo kumalaang mat, na service ko, bakit? Sigurado ka lakay? Uun bakit? Panagkunak kat, dakil ti maitulong kanyak, no, adabukod ko nga motorsiklo, nga service ko nga mapan nagtrabaho, ken agawid dito balay. Dakil mo deta may save ko nga oras tapno makainanaak mo. Tapno no apaman nga makaawid ag diti balay ket matulungan ka kadagiti trabaho. Kas kumay ti panagluto. Ang imsaan kan nga matulungan ta. Rabi imot no kano sumangpetak. Takas taunay mo ti traffic. Sa bagay, kabailan tamit siguro ti mangirwar iti motor nga ore hulugan laeng. Talaga nga hulugan ti kayat ko. Tano mabalbaling ka jacket nga garawon deti urnong ta. Makaayo laeng nga naynayunan no kasta nga makitkitak nga dakkel ti naurnong tan. Babae ni ti panagtinulong ta bakit? Iso nga ron nga ganado aklat tamot nga mapanagsursur nga lako lakay. Tamok nga aramidin ta nga duwa nga gasawa daytoy. Tapno na ti kasta, may saganaan ta ti naranya nga masakbayan ti agbalinto nga pamilyata. Ket kumusta mo ti panakilangan-langan mo't karuba? Kaskas di nga. Kung kumbinsi rin nakakadipay laeng, sarding mong taglako. Takas king kuana kat agbaling ka lang nga plain housewife. Wen, saan mo latamot may kat kin kuana dahi chay ta? Siguro panangisakit na kanyak. Ta agpada kami nga nga babae. Panangisakit nga tanga agpaiso dahi jay, bakit? Baka mo't kaya't nalaeng nga dakad kadwa na nga. Ka marmarites na dito Saan mo't siguro lakay? Kasta mo't ibagan nanang. Ang patsek nga talaga nga isakit na klaeng ni Carmen. Kinagpaiswan na. Imenak man pinadigwan ti si dag itayin. Ay, malala sige. Gananad ka lang nga. Ngamin kat, dala ta di tao nga saan nga ustot ipagpakita da iti padada nga tao. Sa bali laeng dati paliiwi misuna, tadi kay mo't pay unay na bayag nga gamam mo.
Mhm. Wen lakay awan ti pagdanagam. Oh, speaking of motor, talaga ka din nga desidido ka nga mangiruwar ta iti motor nga service mo nga mapan ang opisina? Wen awon bakit talaga nga masapul ko. O sige, ingkanto nga rod mangiruwar into no bigaten. Kasapulan ka di pela nga daak. Ket sigaano kayat mo ti umay. Agtulag ta nga rod. Tawagan nakto into no makaruwar ka iti opisinam nga mapan mangiruwar iti motor ta umayak to dumanon lakay. Sige bakit? Agyaman na. Dakkel na tulong kanyak no ada service ko a motor. At dapat ti pagsayaatan na anak ko nga gimatang kayo iti motor ti asawa motoryo kun ako ma. Taos tumot kit di ti asawam Alalis to lang ang makadanon iti opisina na kan makaawid. Ngamin nakatrap-traffic unay dito yung lugar tayo. Tuwan nga rod nanang. Iso nalaang tapagan na dum anak ko. Kahit amumad, nakadot ti madisgrasya iti motor. Naanad mo agmaneho ni Marlon nanang. Ken maysa, saan mo't ka nabisyo ni Marlon? Uminom man iti arak ng occasional laeng. Saan nga kas kadigiti na dumadita? Day tamot ti dayawag iti asawam. Ta saan nga kas kadagiti na duma nga nabisyaw? Malakot. Nasayaat Taadamot ti pag-improvean ti biyag yun nga agasawa. Uwen nga rod nanang. Yung kamin to pabendisyonan, pablesan min to ti motor. Tapno no adamet lang bendisyon ni Apo Diyos. Ket ka palpalubos ni Apo. Saan to lang ang motor ti mabakir mi nga lugan mi. Dati kayat mi no adanton anak mi kini Marlon. Mas safe mo laang no ti four wheels ti lugan mi nanang. Saan ka di? Ay wala anak ko. Narigat mo to iluglugan yun tot motor ti agbaling nga apo ko. Ay delikado day jay. Wen nanang. Ala, panawang ka pa nga raw. Sige nga nanang. Sabi ko matatuloy-tuloy ti panagsaya at ti kasasaad ti biyag min nga kasawa. Ta rugyan min tumaten ti maadani ti anak. Kaya't kumaten nga ada mang tedliwliwa kanyak nga inaldaw, binigat. Ni met Carmen ti sumungat. Brenda! Carmen! Nakaumay ka. Di mo ibaga nga daman ipadigum kanyakon. Ay saan awan? Angem, napalabas ko ngamin nila kay mo itay. Motoryo ka di DJ no sarna nga napan nagtrabaho? Wen, kagatgatang milaang hindi kalman. Kaya irwar na laeng ta. Masapon lang kanot ti bukod na nga service tapno no di uning nga matraffic nga agawid. Mabanbanog ngamin no. Kasta nga tunggal sumangpad diti balay. Ta nabannog lang or nga nagtrabaho di opisinan. Sa pala ma-stress ken mabannog iti biyahe nga agawid. Talaga nga traffic. Saan nga maliklikan daytan? Ket uremot no nakamotor ka ket matraffic mo't latta. Apin nga gimatang kay pelat motor, Brenda. Delikado dayta. Kasla mo man lang pinalubusan ti asawa mo nga mangala iti banag nga pakaisagsagmakan na. Dati pa kadisgrasyaan na. Ket mangmangig bumit siguro di kati nakadado nga disgrasya ti dalan. Kaaduan na ket motor. Kaaduan na ket matay. Saan mo't siguro? Naanad ni Marlon nga drive. Uray pa'y Uray pa sinupay nga kaanadan nga agmaneho. No talaga nga, madisgrasya. Kat nasaysayaat mo't laeng nit ag-commute, ta safe ka mo't laeng. Uray no, matraffic ka nga kunam, at least kat safe nga agawid ti asawam. No siyak ti sika akat, jak palubusan ko mati asawam. Iso nga siyak, saan ko ipalubos nga gumatang ti motor ti asawak. Aglalo kat umin-inom mo't nga or ti arak. Saan mo't nga umin-inom ti arak ti asawak no agapot trabaho. Uray pa'y
Kasano nga ro din no, makasagang no, makasabat iti nabartek nga driver. Ala, Diyos ko, delikado dayta. No, dapat iti tiyempo na, nga ibabawi dayta nga motor, ibabawi yo. Delikado dayta, agbabawi kanto ka maudyanan na, Brenda. Ala, pasensya kan hanak nga makibibiyang kada kayo, desisyon yo't panagbiag yu dayta. Kanda kayo matigim matang, da kayo ti aking kwarta. Ngim siyak, concern laeng. Ngamin, diya kayat nga dadaga sa mapasama kiti asawa, wino, patiking ka. Alam, maawatan ka, Carmen. Agyaman ati, panangisakit mo kada kami. Ngem, saan na kami siguro nga baybayan ni Hapo Diyos? Kanayon ko nga palagipan ti asawak, nga kanayon nga agan na iti panagmaneho na. Saan nga umanay dayta? Di mo ammo, no kaano nga dumting ti disgrasya, Brenda. Nasaysayaat no, isarding nyo daytan. Hulugan ka di dayta. In down mi deti kagudwa ti presyo na, sa amin hulugan ti makatawon deti nabati. Ay, nagdaktil ganyan ti in down yun. Mayat ko man basit laeng, tayo mabalin nyo ibabawi. Sayang dayta. Nangala ka lang ti pakisagsagmakan ti asawa. Ala, inak nga rod pa eh. Imbagak lang matanda ti kapanunutak, Brenda. Ta syempre, concernak lang. Alawan, maawatak, Carmen. Agyaman na ka. Dakon bakit? Oh, medyo naladaw ka ita ah. Huwag nga rod. Apo, nga pa eh. Saan ka siguro na traffic na nakamotor ka? Saan? Nag-overtime kami ngamin. Medyo masansan to ti pa nag-overtime min. Nakaltasan, nabawasan kami ti duwa nga tao di opisina. Apay? Adda ngamin nag-asawa, ket patsip mi nga saan to ngagsublin. Damot may sagap apply di abroad. Ket saan mo nga dagos nga makabirok ni boss ti kasukad da. So ngagtitinulong kami ket ag-overtime kami. Ngem saan mo't kidi nga kanayon? Nakaluto ka din. Malmalpasen. Mabisin ka din? Medyo. Ay, kaano nga tamot nga? Nga anya? Kaano nga tamot nga dati? Maira na nga agpadat nga saan nga nabannog. Kadagpadpadat tamot nga agtabtrabaho. So, gagangay lang nga agpadpadat nga mabannog. Unang di ka di mailiw, bakit? Uri kasanumot ti ayat kong agari mo ti bannog ko kanda ti turog ko no kasta nga mapanta matakon ka. Awa mo ti gundaway nan nga makapaglin na ilutan. Alagan anos talaing lakay. Tayo no makaurnurnong ta. Uray kisayak ton ti panagruruar ko nga mapanaglaklako tapno no ti kastagat. Ano ti oras ko nga mang asikaso keng katungkal sumangpet ka. Ti ko mangurot kahit ko. Bakit? Itultuloy mo na ta deta panaglaklakom. Ngem saan ko man nga ti pati trabaho ti unig ti balay ket sikat imang trabaho. Anya ti kahit mo asawin la kay. Kabailan tamot siguro ti manandan agbayad iti nagpasweldo iti kadkadwata bakit? Awang mo't pa'y ti anak talakay, kabailan tamot pa'y laang. Iso nga rod bakit, awang pa'y ti anak ta. Angin marigatan tan samat nga madaan iti anak, nagkanayon laangan nga nabandog ta. Padasin talaan. Kahit mo saan, mga latad ti kadkadwata nga agbati dito balay, no mapantag trabaho nga dwa. Daiso ti makamong agdalos ti balay, aglaba, kadagiti nagmuringan, agdalos, agluto, tanong sumangpet ta, awan to ti
Sa bali nga trabaho mon. Awan to ti ubratan. Makainan nata. Ket nukas na nga makainan nata, makapaglin na ilo ta. Anya ti makunam. Sa bagay, awan dakes na no padasin ta. Oh, ada in recommended ka opisinaak nga kasinsin na. Nanakam ka no nagagat ubing pay. Balasang pay? Uwang balasang pay. Iso nga mapagnamnamaan ka no, taubing ka no pay kat na, nasapa ka no nga nakasursurot trabaho ti balay. Alakat no, tanag ko nam kat dakkel ti maitulong na kadatalakay. Sige padasin ta. Kabailan tamot nga agpasweldo. Wen nangruna kat nalaing ka ngaglako. Nakaradkad ka nga mapanagsursur ngaglako. Ang isungor nga kaya nga isarding mo to ubraang bakit? Tamok nga main enjoy mo deta raramidem. Agyaman naklakay. Tabaring no addan ton ti kadkadwata dito balay. Adun ton ti gundaway tanga. Maasikaso ta ti tunggal maysa. Sige lakay. Mayatak ta kunam. Ti kayat mo asawen, Brenda? Awan pa iti anak yo, iti asawam ng nangala kayo ni iti kadkadwayo? When Carmen, napanunod kami ti asawa nga dakkel ti maitulong na kada kami, ti anya ko maitulong na, duduwa kay metlaeng. Apay, diyo lang maramid deta panagdalos kada panaglaba iti arwatin yun. Kat ni, nawaya kay mo ti weekends. Kasla kanyak. Oh, siyak amin tagtrabaho iti unig ti balay. Iso nga, kanayo ko ibagbagaking ka, isarding mo amin dita panaglako-lakom. Tas ikalatat agubradatan. Iso pa iti papaswelduyo. Kini, nakitak, balasang pay gayam, ubing pay. When? 19 years old na pay laeng, Carmen. 19 years old? Nagubing pay gayam. Napintas pa'y. Napintas ng nanakam. Adot amo lang nga trabaho. Nalaing pa agluto. Napintas pa ti, nadalos pa ti labana, kanti panagdalos tat balay. Iso nga awan ti sa pulik kinkwanan. May saal daw na pila kada kami. Ngam talaga makunak nga, pulido ti trabaho na. Saan nga day tatikay ko asawan? Ha? Siyempre, ubing pa'y, balasang, napintas. Kasla mo man la inikanan ti asawam ti pagbasulan na. Brenda. Anya ti kahit mo asawan, Carmen. Ay na, imposible nga di mo amo ti bagbaga. Siyempre, agkakabalay kayo. Imposible nga di masulisog ti asawam. No kasta nga makitkita na nga kanayon, deta nga kadwayo. Saan? Saan nga Saan, Carmen? Saan nga masulisog ti asawak? Siyempre, addaak po nga asawa na. Kung namladay ta, Iso nga, uri mo siya kabailan mo met. Uri da kami kabailan mo met, mangalat kadkadwami. Ang jak kayat nga ikan ti asawak ti pagbasulan na. Uri nun niya ti bagbagam, lalakin tulat ta asawam. Lalaki ti asawak, iso nga jak kayat. Alin na, ita na, no adda pala gundaway na, ibabawi, pagawi di mon. Sakbay nga maudi ti amin. Sakbay nga babawi ka kamaudyanan na. Ay na Brenda, delikado dayta. Nung umanangala kayo, akit deti kumamot. Deti kumamot medyo bakit tapno no ti haan nga ti type ti asawam. Tapno medyo natalgad mo tirik nam. Ay na, bakit man wano ubing napintas uno saan natalgad lat tirik na Carmen. Ha? Ngamin, ada pa nagtalik ko iti asawak. No kuma talaga kayat na ti agbabae, idi ko mapailaang nabayagan. Nakadadot babae, idi opisina da. Angim saan naman ngaramiden. Da, patsek, nga napudno ti panagayat ti asawak kanya. Nga saan nanto aramidin ti manglipot kanya, Carmen. Kunamla dayta Kasanungoro din numarananan to nga nakatwalya laang, magit kita lupo na, magit kita nat puon ti barukong na. Di mo lang mo lalaki ta asawam. Iso nga, ay na, nagbidot ka, Carmen, saan nga kasi ti asawak?
Saan nga agpapada ti amin nga lalaki. Mamatmati ka ti kasta, ay saan man mamati ak. Pamaniknik ko, dati kanayon ko nga bibuyain iti Facebook, dati anak ni Manong Nemi. Ah, o DJ lang angam, man ti kasjay. Agyaman na ka ti panangisakit mo kanyak, friend. Kaya, ngem, saan min nga maibabawi pa, iti panagalamit kadkadwami. Na talaga nga, patsi ka dakil ti maitulong na kada kami. Ayun na. Sabi ko maata, di kanto agbabawi. Kasano nga ruden, no? Irantan at mangsulisog, kini Marlon nga asawa, ang Brenda. Saan mo't siguro? Diyak kay tagpanunot ti kasta. Ken uray no anyat mapaspasamak, saan to nga agaramid ti asawak, iti, saan ko nga magustuhan? Kunam lang day ta, ngem di asawak ay na, di, jak plus agtalek kaday di nga lalaki. Iso nga jak kayat nga mangalak am ti kadwami. Iso nga kay kayat kulaangan nga siyak ti agtrabahon iti balay, kaysa mangala iti kadwami nga, posible nga ison to ti, pakaisagsagmakan na, pakasulsulisugan na, pakailawlawanan ti asawa. No way! Baka apal na laeng anak ko. Panangisakit na kanunanang, tadi na kayat nga agbasol ti asawak, di na kano kayat nga marakrak ti pamilya mi, wano ti relasyon mi kini Marlon. Ay na, mamatmati ka ulay kadeta nga Carmen nga karubam. Amin matlaengan nga agbaliw iti biyagyo, amin nga mapaspasamak iti biyagyo ka pakabibibyangan na. Saan mat nga panakibiyang di nanang. Gagangay lang nga concern ka no, siyempre, dakda kami lat agkaruba. Dikit mga lamot ti katulong na no, umapal. Sakit nga dakay ti, nga deta kadkadwayo ti pakasiksikuran na. Agan andad ka anak ko. Maditikas na nga ugali deta kaarubam. Biagot lang aruden apay. Iso ayat ti agpaspaswel daw. Maawatan kay mo't kidinanang. Ang awan ti madingar aramiden ni Carmen. Kasti ko nak, panangisakit na laeng kanyak dayjay, kaskaruba na. Ay, para makita anak ko. Apal nakit di dayjay. Nung nalpas mo amin nga trabaho mon, mabalin mo ti aginan na, Mari. Ay, wen manang, nalpas ko aminan. Sa paik to ti agriingan manang, labaak to digiti mo rin yo. Alawon mo nga rin, aginan na kami matan kani manong mo. Sige manang, good night. Good night. Ay, kas na naglag antiriknak. Kanayon nga nalag antiriknak. Manipod idi, ada ni Maringa, kadkadwami dito balay. Uray no, agmalmalamak nga nagsursursur nga napan naglako. Itay sumangputak, nakainan na ka ta, awan matin ti trabaho at adamat ni Maringa agluto. Adamat nga agdalos, aglaba. Ay, oh. Maturog ta ka din lakay. Ha? Nagkuna nga maturog tan. Basta kakaiso na nga nangato pela ti energy. Ha? Wala ta nasapak nga si Mangpet. Tahan kami nga nag-overtime. Ket? Awan ti panunutot nga trabaho dito balay ta damit ni Marie. Iso nga nagdiretso ag dito silid ta na ginanaak. Naiturog ko mo ti day. Ket kanahin nga kasti ti masansan ti mapasamak. Ket kaslang hanga kaslay din nga mapanbanugak, maistresak, panpanunutek no agawidak, tunggal agawidak, manipod yung opisina ka, amang ano di ka pinakaluto, kat kumporme ti may tulong ko king katap, no di ka mapanog. Ngamitan,
adda ni Mari nga mang trabaho amin dagijay. Ket nalag-an tiriknak ken kuana. Kas kalag-an mo tiriknak nga nga uri no agmalmalim nga nagtrabaho Kahit mo kadisawen ket nakainanaka ang kapay nga makaturog. Uon bakit? Apay, makaturog ka din. Saan pa'y mo? Takas king ka, saan ko matamarik at bannog kon si pudi adati kadwata. Ket amom ka diti kahit nasawan bakit? Amom ka diti kay papanan ti amin nga mapaspasamak. Deta nga panagis-isem mo, amok ti agtartaray iti panunot mon Marlon. Amu ka una yun lakay. May kamangar dito. Ay! Kaya nasawan bakit? Napnuan ta ti enerhiya itang rabi. Tapno makaaramid ta iti baby. Ay! Umay ka dito. Marlon, ako rin kakit baka di pinakaturong ni Marie. Oh, ti baby ang ko. Maawatan namot siguro tagasawa ta. Umay kan. Taday tamot ti kang runaan nga rason ka. Luape nga nangalat at ikad kadwata. Tapno no, adapig sata nga aglin na ilo tunggal rabi Umay. Nakaragragsakak unay, Brenda, bakit? Panagkunak nasaya at titurong ti rinugyan tanga biyak tanga akasagasawa. Natuloy-tuloy to kuman. Aging nga, mangbangon tan ti bukod tanga pamilya. Naragsakak mo't lakay. Nangruna kat iti amin nga banag kat agbinbinulig tanga dwa. Agtintinulong ta. Nga awan iti dimdim te nga nakana nga parikot ta. Bayat iti panagdin nata akasagasawa. Ken patsyak. Nga napudno ti panagayat mo kanyak. Iso nga napudno mo ti panagayat ko ken ka. Marlon, lakay. No kasta, mabalintang arudurugyanan. Ti? Mangbukal ti bukod tanga pamilya. Ako na. Katwa na. Itata adapig satan nga agaramid. Apay kit din nga saan. Apay nga ibay-bayag tapaylaan. Lakay. Di takot ti ko na. Magkanti man. Ipatpatig ka unay-unay, Brenda. Bakit? Ipatpatig ka bet unay-unay, Marlon. Lakay. Nakaibalang ka din ti basura, Marie. Tinak nga tanangag. Api nga, linabsan naklata nga din ang wala sinumbatan. Nagalit naman. Marie, pagpagunyang ka. Manang? Pagpagunyang ka kunak. Ay, pasensyakan manang. Hangko lang siguro nangag. Ape, aya nga nakamisuot ka, bigbigat. Damdamagag no nakaibalang kan ti basura. Nalpasan manang. Ape nga ron nga agpupungtot ka, bigbigat. Anya ka di ti pagpupungtutam? Madama ka di? Saan manang? Ape nga rod. Saan ka sigod nga kasta? Nga uri no bigbigat kat, uri kariring mo kat, naisem ka. Very jolly ka. Ape yan, kasla dati, ada pa kasairan ti Riknam. Ala ibagam kanyak, ading kumari. Masair ti Riknam, kadata karuba tayo, manang. Ha? Asino ni Carmen? Ti asawa na manang. Nagalas ti panagkitkita na kanyak. Kaslamat lang lablabusan na kon. Anya? Pagkunaam. Nagrana kami nga napan nagibasura manang. Nakadadayo akmat na panakpila ni Sid ganina.
inaprusan na pa dito itakyag ko. Masurunak ta. Nagado nga damagdamagin na. Damdamagin na, no. Anya damdamagin na king ka. Baka kahit nalang magyamam mo. Saan manang nagalas ti pa nagkitkita na kanya. Saan kakita na pa iti legs ko. Kandi iti buon ti barukong ko. Amok unay ti kalidad ti lalaki manang numanyakis pino saan. Kat manyakis deje nga karuba tayo. Anya? Ni Fidel? Wen manang baam ta kasaritak to. Ibagak to ni Carmen. Sigurado ka Sigurado ka nga. Binastos na ka? Sigurado ak manang. Anya? Anya ti kayat mo asawen, Brenda? Ibagbagam ka di kanyak? Nga binastos ti asawak, di takadkadwam? Saan kumot nga ibagbaga nga inaramid na nga talaga? Kaya't kailang nga kasarita ko mata, iso nga min ti pabasol, ti kadkadwami, nga inaramid ni Fidel nga asawam. Saan nga maaramid ni Fidel dayta? Datakit di akad kadwayo ti bagbagaam. Mapalagi lang ti basura, nakakitkiting ti short na, makitkit at poon ti barukong na. Siyak ti nang ibaon ken kuana, Carmen. Nga uri no nakita nga kasya ti arwatin na, imbaon ko lat, tata, patsik nga awan mo ti Malaysia na, kan awan ti dakas na nga araramidin na. Mapamalagi baling basura. Kanda kay lang mo ti makakita nga karuba mi. Kwen ang siyempre, di mo lata maikat nga sulisugin na ti asawak. Apay anyat kayat na, agawin na ti asawak? Siguro agad saan nga nagbalay, nga nangagaw iti asawam, iso nga dito yung asawak, iso man ti puntiryain na. Pagtalawam na nga kadkadwam, saan siyak ti mang patalaw king kuana? Ipapulis ko iso na. Api nga ipapulis mo, Carmen. Gaputa mang sulsulisog iti naasawaan nga lalaki. Dagas neta, madidayta nga aramid. Agoy ka, di ka pala sasaw ti kastata. Di mo pa'y napanignekan no talaga nga sinulisog ni Marie ti asawam. Tasigun ti istorya na, ti asawam ka no, ti masidig king kwa na, inaprusan na ka no, pati tagkyag. Ay, saan nga marami ni Fidel dayta? Saklat apaprusan ni Fidel. Pagtalawam kin, di deta nga kadkadwam, no di mo kayat nga, data ti dakas. Nasaya atak king ka, Brenda, isakit ka pa'y. Ibagak king ka idin. Hamoy tultuloy data panangalayot kadkadwayon, taamangan no madadail ti relasyon nyo iti asawam. Takas na ti masansan nga raramidin di kadkadwa. Gundawayan da. Sulisugin da di boss daw, no amo da nga lalaki. Siyempre, wartaan da. Jakamun aging nga marakrak ti pamilyayo, agsina kayo, isudanton ti agden na. Agim jak pulos ni namnama nga, siyak mo't gayam, siyak gayam ti kalabanin na, ti asawak ti puntiryaan na. Saan nga gusto dito ibagbagam, Carmen? Kit saan ka nga agpapabasol, iti saan mo metpe nga napaniknikan? Isungar nga nakisarita, king kat nasayaat, tapno nasayaat ti pa nagsasarita tayo, tapno maresolba tayo dito, ay sala maresolba dito, nung tumalaw dito kadkadwayo, hindi pa lang ibagbaga kamin, awan tinasayaat nga maitid na data. Siguro agad nalpasan nan ti asawam, isa ron naman ti asawa. Anya? Itari mo rin gusto nga kulay na, gusto nga ugali, dahil nga karubam nga, nabayagan nga ibagbagak king ka, Brenda, anak ko. Ay, nakigtutak laang nanang, tadyak amo nga kasjigayam ni Carmen no agpungtot. Gagangay nga agpungtot ata. Inunaan na kadpungtutan. Saan nga pudno ti ibagbaga na? Nabayagan nga babaero ti asawa na. Iso siguro nga kasta. Kasano nga rod nanang, mababain ka numutin ni Marie. Kaya't napaikid din ti agawid. Anya? Ay awam matibasol na ni Marie. Anya ko matibasol na anak ko. Apay nga iso ti agsakripisyo. Iso mati ko nakin kwa na nanang. Sayang mo.
nabintas ti trabaho na dito eh. Ken kunana si iso na mismo nagibaga nga saan kas karina ti makabirok iti kaskada kami nga amo. Malagayam. Ang mabain ka nung orad nanang. Saan ka nung nga natalgad tirik nana nga adda ti manggurgura ken kuana nga karuba. Kasano nga roden no awang kami. Kasano nga roden no umay rautan ni Carmen tapag sausawaan na no apaan na no. Deta ti kabuting na. Kit kasaritam ani Carmen. Nga saan nagar aramidin deta no di na kayat nga isunat dakas. Ibagam ipakapitan mo no kasat araramidin na. Nanang, saan ko kumangarot kaya't nga dumano ng tikasta. Dakda kami lang harot ti karuban, kastoy pa eh. Ay basol, aday ta karubam. Gaslag payso nga panangisakit ti ipakpakita na king kasaan. No di kat apal na laeng. Apalan na kayo at adakad kadwayaw. Apalan na ka, gaputa at daan ka iti asawa nga na napudnot pa nagayat na. Saan nga kasking kwa na? Nga manyakes. Nga iso babaero. Iso nga liklika mo na nakaw. Saan na bali nga ore agabay ti balayaw. Agliniklik kay latan. Narigat maliklikan deta nanang. Taag karuba kami nga rod. Ti problema kita ni Marino kasano. Jak kayat mat nga pagtalawag latan. Jak mat nga rod palubusan ta amok awan ti basol na. Unfair ken kwa na nanang. Angem kayat na ti pumanaw. Wen nanang ta di nakano kayat ti mangriribok. Di nakano kayat nga dating manggurgura ken kwa na. Di ko man deta karubam ti pagtalawam. Ay, isukit din ti kasta agara-arami ti pagriririyan yaw. Alababaan nyo nanang. Tapadasek man ti agsurat ti programa ni Yongyong. Ay may mayat pa, inasaysaya at pa anak ka. Taagpabalakad ka kadakwada. Saan nga mabalin niya isakripisyom data nasayaat mo't nga kadkadwayaw. Nadayaw pa'y, nagagat, na anos. Agad alangan mo't nga iso ti maawan ng trabaho, idin to nga awan mo't ti aramidin na nga dakas. Day ta kumakarubam Di ko mangamin ang trabaho ta saan nga ta makibibibiyang ti obraan na. Alangarod nanang. Ti kinasingpet ti asawak ka sinyong already inistoryak tinapasamak. Kastamot ti imbaga na kanya, no anya ti imbaga ni nanang. Saan ka nung arumbeng nga may sakripisyo ni Marita awang mat ti dakas nga raramiden na. Liklikak kanon ti karubami. Angem, kasla nagrigat mamot ti agbibiyag nga ti addamot karubam ngem likliklikam. Kasanong orad nga maliklikan no isuntumot ti umay umas asideg. Ti amok idi kasinyong ket manangisakit ti karubak ta isumot ti pakpakita na padigwan nak. Kanayon nak nga wagbagaan, tagayam, sa bali ti panggep na. Ipababasol na pa'y idi iti asawak ti aramid ti bukod na nga asawa. Siguro, ma-insecure, deta ti bagbagada kanyak, ma-insecure kanyak, ta nakaasawa ak iti kaski ni Marlon, nga saan lang nga napudno nga agayat, no di ket awanan pa'y ti bisyo ken responsable akas nga asawa. Balakadan dakman kasin pangaasiyon no anya ti kasasayaatan nga ramidek, liklikak ka diti karubak, ket pagtalina edeklat ta ni Marie akas kadkadwami. Wenno padasek kadi pa akasarita ni Marie tabaring no may dalan pa itinasayaat nga saritaan. Adda kadi panagbalbaliw na ti kasken kuana. Nga kunada segon kininanang ket addaan iti dakes nga apal wenno insecurity. Dati nga ro ti pakabuklan ti pakasarita kasinyong ket sapi ko nakaibatit adal liwliwaken pagsaringan ti biyag kadagiti padak na din ngay kinagbuya. Ket sapi ko
may kandak ti balakad, ket iyon na akong ti agyaman kadagiti mangted ti balakad. Agyaman akmat ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang ted biag dito nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Once again, Happy New Year. Tuy ag problema apagayam mo, Brenda. Thank you so much, Brenda. Ti parang iburay mo kada kami deti pakasaritam nga maipapan iti karubam nga ididamo ket ti ammom ket manangisakit akaruba tagayam pamaranglaeng taadagayam ti limed nga apal na kengka limed nga kaslang insecurity na kengka adda talaga kakasta amok nga adot makarelate kengka wen adati nga pakasaritaam ala mabalin yon nga balakadan ni Brenda mga kasin kadigiti nakangeg ti istoryana